ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين قال رضي الله عني وعنكم وعن جميع المؤمنين وقال رضي الله عنه. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدارين amin. Masalah jikalau menutup dua orang laki-laki atau dua orang perempuan akan auratnya dengan satu kain, dua ikung lelakian lawa atau dua ikung bebinian, menutup auratnya dengan satu kain yang meliputi akan keduanya. Nah, satu kain tadi itu menutup lawan aurat keduanya, memadailah kain itu akan penutup aurat keduanya, cukup sebagai menutup aurat. Dan sah sembahyang keduanya, dan sah sembahyang keduanya. Dan jika haram bersentuh-sentuhan antara aurat keduanya sekalipun, meskipun karena ianya sama-sama terbuka aurat, sama-sama tatatai, yalah tersantuk aurat keduanya, itu hukumnya haram, tapi sembahyangnya tetap sah. Tapi ini orang betapi sebuting tapi ya, atau sebuting gamis lah, sebuting tapi hanya namanya sebuting tapi. Jadi sebuting tapi ini berdua lelakian yang masuk di situ memakai tapi sebuting tadi, ya kan? Sebuting tapi berdua makai bersamaan. Nah, itu sebagai penutup aurat sah. Meskipun haram karena burit tetap gebuk lawan burit ya, tapi saja. Jika ada juga mudah kita telah daripada permasalahan aja lah. Ya, syahdan. Disyaratkan pula pada menutup aurat itu dari atas dan pada sekalian pihak kelilingnya. Nah, disyaratkan pulang yang namanya menutup aurat itu dari pihak atas. Syarat orang menutup aurat itu pokoknya auratnya itu jangan sampai kelihatan dari atas dan pada sekalian pihak kelilingnya, dan kada kelihatan dari sampingnya kada kelihatan. Jadi dari atas kada kelihatan, dari samping kada kelihatan juga. Maka tiada wajib menutupi dia dari bawah. Tapi kalau dari bawah kada wajib, ada apa-apa. Kalau dari bawah ada apa-apa. Maka jikalau sembahyang, jadi wajib. Jadi jangan sampai aurat kita itu terbuka, baik dari atas orang melihat atau dari higa orang melihat. Kalau orang melihat dari bawah, orang melihat dari bawah, ini kada apa-apa. Ya kah? Sembahyang kada salawaran ya kah? Anu di dalam rumah. Nah, di bawah rumahannya itu berlubang. Ya kan? Adakah orang di bawah rumahnya tuh ya kan tetap sah sembahyangnya, ada apa-apa. Ada punung jerudon semalam lah ya kan, dapat turun kitabnya tugurai nongjar guru tugurai, karena zail itu kan ujung di bawah nih ya kan, itu apa namanya termasuk apabila orang sembahyang tapi kada memakai salawar ya kan, itu waktu inya sujud ya kan, itu tetap dianggap di bawah, setelah tetap dianggap di bawah. Dapat kitabnya itu ya kan, tapi gue taswirnya di situ tuh ya kan, di kitab itu kayak ini ya kan, anu kaman sholat fil a'la aja, seperti orang yang sembahyang di bagian atas, di tempat di atas ya kah. Habis itu pulang ada orang yang melihat mulai bawah ya kan? Nah, itu di bawah zail ini tetap dianggap bagian bawah, jadi kada apa-apa terbuka auratnya itu kada apa-apa.
nang biasanya nang terjadi nang terbuka aurat ini ya kan bila orang tuh sembahyang berselawar lepes kah ya, bajunya baju apa tah, baju kaos kah, waktu berdiri aman aja berdiri, tapi waktunya sujud Allahu Akbar karena sujud sudah aman sebelah burit nih ya kan nih, nah ini terbuka aurat namanya, terbuka aurat namanya ya kan. Itu bang biasanya yang terjadi telah. Maka jikalau sembahyang seseorang pada tempat yang tinggi, maka kelihatan kepada orang auratnya dari bawah. Habis itu kelihatan orang auratnya mata mulai bawah, maka yaitu tiada mengapa, itu kada apa-apa hukumnya. Bersalahan apabila kelihatan auratnya dari atas beda sama orang yang kelihatan auratnya dari atas, seperti pada leher bajunya. Nih bajunya nih, bulunya nih, baju kaos nih biasanya bang. Orang sembahyang berbaju kaos ya kah, baju kaos itu banyak lagi baju kaos orang 99 tuh ya kah, itu kan gober tuh, gober. Tapi mandak tapi ini pulang di bawah pada pusat, mandak tapi ini di bawah pada pusat ya kah, mandak pada pusat nyanyi ini kalau lain lain. Batapi itu Rasulullah itu batapi ya kah, itu mandak bundalannya ini ya kah, mandak bulannya ini di atas pusat, mandak ini di atas pusat mandak. Habis itu pulang tingginya yang setinggi landau Rasulullah turun betapi kayak gitu. Jadi di anu bundalannya ini mandak di atas surah ya, di atas surah mandak bulan dan bundalnya di atas surah, tingginya setinggi landau. Nah, apabila orang nih memakai tapi di bawah pada pusat mandak bundalannya, bajunya baju kaos. Nah, waktu inya berdiri kada apa, kada terbuka auratnya. Tetapi waktu inya rukuk kena Allahu Akbar, namanya baju kaos gober terbuka nih. Terbuka. Nah, jakanya ini jakanya ada orang nang medhi mulai higa kelihatan tuh pusatnya tuh kelihatan terbuka aurat namanya. Meskipun kada ada nang melihat, terbuka aurat namanya nih. Nah, atau pada kelilingnya seperti pada tangan bajunya atau tangan bajunya kah misalkan panjang atau lebar benar ya, maka yaitu tiada memadai, nah kada cukup ya, tetap dianggap terbuka aurat orang itu. Maka jikalau memakai seseorang akan baju kurung yang luas lehernya, orang memakai baju kaos nih bulunya luas atau tangannya nang luas, sekira-kira kelihatan auratnya daripada leher bajunya atau tangannya. Nah kelihatan nih mulai sininya. Nah ada misalkan orang pakai baju dan sini nih lah, yang ininya gonol nih ya lah, ininya gonol ya kan, berselawar aja nih, berselawar aja ininya gonol, tangan handap tapi ininya gonol nih, kelihatan mulai jatuh, kelihatan nasi pusatnya nih kelihatan. Nah, misalkan kayak itu nih, orang memakai baju, bulunya luas, tangannya luas, sekira-kira kelihatan auratnya daripada leher bajunya atau tangannya pada ketika rukunya atau lainnya, wajiblah atasnya mengancing leher bajunya. Nah, maka wajib lawan ininya dikancing, ditutupi, bahasa katanya ditutupi dengan kancingnya, wajib ditutupinya, atau disematnya akan dia dengan penyemat, atau dicucok baju, bahasa kitanya wajib dicucok baju. Tahu nih, oh baju ini gober, nah bila aku ruko karena terbuka nih, nah wajib dicucok bajunya, wajib ya kan. Atau ditutupnya akan dia dengan tangannya atau dipingkutinya kayak itu. Waktunya ruko nih, kan permasalahannya kan waktu berdiri kan ada apa-apa ya kan, waktu ruko nang bermasalah. Nah waktu ruko dipingkutinya kada apa-apa, waktu ruko dipingkutinya atau janggutnya, nah atau lawan janggut menutupi ya kan, panjang betul janggutnya ya kan, atau diikatnya akan pinggangnya, atau diikatnya pinggangnya, atau kayak ini ya kan, di sini nanya mengikat ya kan, baju nih apa namanya, bependeng kan, di sini di pendengnya ke pendeng hijau tuh ya kan, di andaknya ya kan, di atas pusatnya sininya bependeng. Nah ada apa-apa kayak itu.
maka jika tiada diperbuat nyatan yang demikian itu, tetapi apabila kada digawinya kayak gitu, sahlah ihramnya, sah jepang ihramnya. Kemudian tatkala ruku, jika ditutupnya akan dia sahlah sembahyangnya. Waktu kayak itu kada apa-apa, waktu ruku bila ditutupnya pun kada apa-apa. Dan jika tiada, tapi bila kada ditutupnya waktu ini ruku, ya kak, maka batallah sembahyangnya pada ketika itu. Ya batal sembahyangnya. Jadi waktu awal memakai dia kada apa-apa, sah aja bang. Tapi bila ruku kena bisa batal. Adapun aurat laki-laki merdeka, ini aurat lelakian ya kak, aurat laki-laki merdeka. Aurat laki-laki, aurat itu dulu lah. Aurat itu kalau di dalam kitab Mabadi ilmu fikih kita bahari adalah itu ringkas benar sidin mengartikan aurat. Aurat itu jasidin adalah anggota tubuh yang apabila kelihatan orang hukumnya haram. Aurat namanya itu. Anggota tubuh bila kelihatan orang hukumnya haram, itu aurat. Arti haram berarti berdosa, berarti aurat ya. Aurat namanya itu. Nah aurat laki-laki nih, aurat laki-laki, aurat lelakian yang perlu kita jaga nih, nang jangan sampai kelihatan orang. Bila kelihatan orang berdosa kita, berdosa ini kada apa-apa, cuman kada ditutupi benar aja berdosa. Aurat laki-laki merdeka, jadi jangan dianggap hawa ini ya kan, ini dosa betungguan ini ya kan, bila kada ditutupi berdosa, bila kada ditutupi berdosa. Adapun aurat laki-laki merdeka atau sahaya yang balik dan yang tiada balik, atau budak itu balik atau kada balik, dan aurat sahaya perempuan. Dan jika ada ia muba'adah itu budak-budak nang saparuh sudah merdeka ya kan, saparuhnya balon jadi umul walad kah inya ya, muba'ad namanya. Atau mukatabah, atau budaknya budak mukatab. Budak mukatab itu apa? Budak yang dijanjikan lah. Mukatab itu rasanya yang dijanjikan oleh pertuanannya untuk merdeka, atau mukatab rasanya ya kan, mukatab. Atau mustaulidah, atau budak yang melahirkan anak bagi pertuanannya sekalipun. Jadi ini aurat lelakian ya, aurat lelakian yang mereka kayak bubuan kita nih, lelakian namanya. Pokoknya bila umurnya tuh sudah balik ya, lebih pada 15 tahun dah dibukanya berdosa. Ini lelakian buat kita nih. Atau orangnya itu apa namanya, jadi budak, sama tetap berdosa juga. Atau inya itu budak babinian, sama, jadi budak babinian, budak lelakian lawan lelakian merdeka kayak kita, auratnya sama ya kan? Yaitu barang yang antara pusat dan lutut, yaitu anggota yang antara pusat dan lintuhut. Nah ini hukumnya aurat. Arti aurat bila terbuka kelihatan orang melihat, hukumnya haram hukumnya. Main bola bang guru ya sama ya kan? Main bola lagi belum nang ditenteng kitab ya kan, nang ditenteng nih kitab ini nang sangat miris nih lah, seorang sekolah pesantren nang dibawa kitab na saban hari, nang diangkat kitab saban hari nih, nang kujuk-kujuk dibawa kitab saban hari. Imba buli ke rumah selawar handap, ini modelnya kayak ini gue, modelnya sama lawan tandanya. Aku tuh kada kau mengamalkan lawan ilmuku lagi, berarti ilmu nang kutuntut tuh kada masuk berarti lagi. Sama lawan kita nang sudah Tuhan nih ya kan, sama aja ya kan? Mudahan terbuka, mudahan awal menutup, mudahan kau menutup. Jangan dianggap hawa, berdosa bang, berdosa ya kan? Berdosa. Jadi aurat itulah aurat lelakian pusat sampai lintuhut.
atau inya budak kah sama pusat tawan intuhut atau budak babinian. Nah budak babinian ya kan pusat tawan intuhut jual ya ya kan susunya kada termasuk ya kan budak babinian itu susunya kada termasuk ya. Kada termasuk aurat dah. Itu di dalam sembahyang apa di luar sembahyang gimana? Budak perempuan tadi kan antar pusat dan intuhut misalnya berjalan keluar rumah kayak itu kenapa lah atau kena di bawahnya ada guru. Kalau masalah sembahyang oke tertutup ada bapak guru. Iya. Tapi kalau masalah kita nang melihat, nah itu masalah kena ya kan kena di bawah kena ada permasalahan di bawah kena ya kan. Untung aja bang budak dekat adalah makanya ada bilang bisa rame di pasar budak ya kan. Karena sabda Nabi Muhammad SAW ujar Nabi auratul mu'mini ma baina surratihi wa rukbatihi. Aurat orang beriman yakni aurat orang mukmin itu barang yang antara pusatnya dan lututnya, antara pusat tawan lintuhut. Dan lagi sabda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam jadi ujar Nabi pulang gotti fakhidaka fa innal fakhidha auratun. Artinya tutupi olehmu akan pahamu tutup. Nabi paha tutup paha tutup. Karena bahwasanya paha itu aurat, karena paha itu aurat. Arti aurat tadi bila terbuka kada boleh. Apabila bila kada boleh berarti berdosa. Berarti tutupi paha kena berdosa berarti berdosa. Nang lain dah banyak dah. Ini benang ditutupi. Ini nang lain banyak sudah. Dosa kita nang lain tuh banyak sudah. Nang ada sembahyang sudah, pedusna sudah dan lain-lain sudah. Barang nutup aurat barang. Apalagi kita nang menuntut ya kan, kita nang menuntut ya kan. Mudahan kawan mengamalkan dah. Kita di kampungan ini kan biasanya dianggap hawai. Ya kan dianggap hawai. Model kayak biasa aja padahal kada boleh. Benar kada boleh. Ya kan ini ada anak masuk misi aja kan sebelah dulu burit kelihatan. Orang masuk dulu tutup lawangnya. Hanyar sing-sing tapi. Ya kan? Jangan mulai belum masuk sudah menyingsingkan tapi ya kan. Jakanya paha nang putih paha. Hirang-hirang juga. Maka dikiaskan dengan laki-laki itu sahaya perempuan, dikiaskan lawan lelakian budak babi yang karena bahwasanya kepala tiap-tiap dari keduanya itu bukan aurat, lain aurat. Adapun diri pusat dan lutut, adapun pusatnya lawan lintuhutnya maka bukan ia aurat. Nah kan nang termasuk aurat itulah antara pusat lawan lintuhut. Kalau pusatnya ada aurat, lintuhutnya lain aurat lain, ya kan lain. Tapi kalau masalah hendak sumbah yang ditutup tetap wajib ditutup, tetap wajib ditutup. Karena min babi ma la yatimmu bihil wajib fahuwa wajibun, itu babnya. Mimma la yatimmu bihil wajibu fahuwa wajibun, sesuatu nang ada sempurna kewajiban kecuali dengan inya maka menggawi inya itu wajib juga. Ada munang mempas kayak itu, kena mempas mandak tapi mandak selawar mempas nih ya kan mempas benar. Nah, ada bila kalau lintuhutnya kelihatan ini ada apa lintuhutnya kelihatan, tapi bila hendak sembahyang wajib ditutup ya kan. Maka bukan ia aurat tetapi wajib menutup suatu daripada keduanya supaya diyakinkan dengan dia menutup aurat. Setelah dan aurat perempuan merdeka ini sebenarnya lah aurat lelakian ini ya aurat lelakian ini ya kan itu apabila lelakian tuh sorangan dalam kamar auratnya itu sawatain lah ya kan kemaluan auratnya
Jadi bila dalam kamar sorangan itu ya kan, kada bagus juga, kada buri jangan betilanjangan warak, betapi kada, ya kan? Betilanjang pokoknya, untai-untai gitu ya kan, itu tetap kada buri ya kan, biasa sorangan, karena so aten ya lah, so aten, ya kan? Makanya kan inya wajib menutupnya itu kan, wajib menutupnya itu minal jinnati wal malaikah, wajib tertutup dari jin dan malaikat tetap ya kan. Makanya bila hendak membuka aurat tuh di tempat-tempat nang parasa kita sorangan aja kita bagus baca bismillahirrahmanirrahim la ilaha illa hu huwa bismillahirrahmanirrahim la ilaha illa hu atau huwa sama aja ya. Bila bawa waktu hu, bila baris itu huwa bismillahirrahmanirrahim la ilaha illa hu. Barang siapa membuka aurat atau membuka baju katanya sorangan dengan membaca itu ya kan, insyaallah jin itu kada melihatnya, jin itu kada melihatnya. Kalau pindah baliur jinnya ini bisa lah, bisa jin bisa juga baliur melihat ya kayak inya nang hendak tak bisa orang barang pensorang artinya maka ada panggono butirnya 3 di situ ya kan. Itu kan bila inya sorangan sawatain ya kan. Apabila inya apalagi kita di hadapan bila inya rahatan sumbahyang atau di hadapan mahramnya ya kan? Itu pusat lawan lain lintuhut ya kan? Waktu inya sumbahyang atau di hadapan mahramnya pusat lawan lintuhut. Apabila inya berhadapan lawan bininya atau kada daurat ya kan? Bila berhadapan lawan bini kada daurat, ada daurat ya kan? Ada daurat. Tapi bila lawan bebinian yang ajnabiyah, binian yang ajnabiyah, ya kan? Itu lain lawan itu, ya kan? Itu guru jami'ul badan juga, kecuali sesuatu nang biasalah terbuka, sesuatu nang biasanya nampak waktu kita begawi, ada apa? Jadi jangan beranggapan yang namanya aurat lelaki itu mesti pusat lawan itu terus adalah. Jadi aurat lelaki jadi aurat lelaki itu bila inya sorangan di kamar ya kayak itu sawatain kamaluan ya. Apabila inya di hadapan keluarganya anak bini nih di hadapan anak, di hadapan mahram dan sana ya kan, auratnya itu mulai pusat sampai lintuh. Bila inya rahatan sumbahyang auratnya mulai pusat sampai lintuh juga. Bila inya di hadapan bininya itu kada daurat, ada daurat, kada apa-apa, mulai pacul-pacul seikungan, ada apa-apa. Di hadapan bini, bini sudah jadi bini dah kada apa-apa. Nah, bila di hadapan bebinian ajnabiyat ini perlu gurai terkadang kita bisa kada menyadari di hadapan bebinian ajnabiyat orang lain, bebinian orang lain, aurat kita itu tetap seikungan ya kan, kecuali nang ya biasanya nang waktu kita begawian nang nampak lah itu kada apa-apa lah, kayak bulu ya kan, tangan kalau lelaki kan begawi ya paling di sini ya kada apa-apa lah, maka berarti singgan sini kada apa-apa, tapi selain itu tetap kada boleh. Kalau wayat kan merasa mentang-mentang aurat lelaki itu pusat lawan itu aja memakai selawar tinggiin ke sini tay bepacul baju berjalan keliling kampung tetap kada boleh hukumnya. Udah ini aurat lelaki itu pusat lawan ibu jur pusat lawan itu bila sesama lelakian lawan mahram. Tapi kalau bebinian lain tetap kada boleh kelihatan. Apalagi pulang parut nang penuh kotak-kotak itu ya kan, suspek kan, tapi kada bapak jadi ya kan, suspek tuh memang keren, tapi buncit tuh lebih seksi ya kan. Itu jadi perlu dipahami ini, jangan terkadang itu kan beranggapan dikira aurat lelaki ini tuh pusat lawan itu pak sudah ada bila keluar pada rumah di hadapan bebinian yang lain itu awaknya aurat ya kan, auratnya aurat
ya kan? Ada buli ini kelihatan, acil-acil ada buli, ya kan? Ada buli kelihatan, oh acil-acil ada buli, ya kan? Ada buli. Nah, terkadang kayak itu kita bisa tetap perhatikan, ya kan? Oh mah bulu katiak ada belar lebih ya kan? Aduh hai. Haram hukumnya ya kan? Haram. Ini dosa kada dirasa, ya kan? Dosa kada dirasa, ya, tapi tetap juga dosa, ya kan? Tetap juga dosa. Itu tuh biasanya kita kadang-kadang perhatikan ya. Aurat lelaki itulah, dan aurat perempuan merdeka, aurat berbinian yang merdeka, balighah balik orangna atau yang tiada balighah atau yang kada balik, aurat bebinian yang sudah merdeka orangnya balighah atau yang kada balighah di dalam sembahyangnya bila ini hendak sembahyang, ya kah? Dan di hadapan laki-laki yang bukan mahramnya atau di hadapan lelaki yang lain, ya kah? Bukan mahram lah, di hadapan lelaki yang lain. Dan jikalau di luar sembahyang sekalipun, meskipun ini soal itu, ini perlu dipahami ya kan, karena kaitannya di bawahnya adalah ini aurat bebinian. Kita bicara aurat bebinian adalah batasan aurat bebinian. Aurat bebinian itu inya tuh balikkah sudah, belum balikkah bila inya hendak sembahyang, ya kan? Bila inya hendak sembahyang, atau aurat bebinian itu di hadapan lelakian lain kan? Dan jikalau di luar sembahyang meskipun inya ada sembahyang tapi di hadapan lelakian lain, itu adalah yaitu sekalian badannya, yaitu seikungan awak, melainkan mukanya dan dua tapak tangannya, zahir dan batin, kecuali muha lawan telapak tangan. Itu auratnya tadilah. Lagi nalah. Jadi aurat berbinian, ya kah? Balikkah? Kada balikkah? Hendak sembahyang, ya kah? Atau di hadapan lelakian yang lain mahram kan dia, ya kan? Jadi batasan auratnya dulu yaitu seikungan awak kecuali muha lawan telapak tangan. Dulu tinggal situ dulu lah pahamannya lah, tinggal situ dulu. Ya kan? Hingga pergelangan kami ke sini lah, ke sini ya kan? Ke sini lah. Kenapa? Karena firman Allah Ta'ala wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha. Karena ada dalilnya firman Allah Ta'ala, yakni janganlah membukakan sekalian perempuan akan aurat mereka itu melainkan barang yang zahir ia atau nampak ia daripadanya, yaitu muka dan dua tapak tangan. Dan hanya saja tiada ada muka dan tapak tangan itu aurat, karena muha lawan telapak tangan itu lain aurat, karena bahwasanya hajat membawa ia kepada membukakan keduanya, karena ada keperluan yang maulah kita terbuka muha lawan telapak tangan. Nah sambungannya, adapun haram menilik keduanya, adapun mencangangi muha lawan telapak tangan ampun bebinian tadi, dan menilik barang yang lain daripada antara pusat dan lutut pada sahaya perempuan, dan nasi dijerunan mencangangi mencangangi selain anggota pusat lawan lintuhut budak bebinian, maka yaitu bukan aurat. Itu lain aurat panglah, hanya saja karena menilik kepadanya itu tempat ubon bagi mendatangkan fitnah jua. Nah itu tuh. Jadi aurat bebinian itu jadi dalam sembahyang atau di luar sembahyang berarti sama auratnya, yaitu seluruh awak kecuali muha lawan telapak tangan. Tetapi mencangangi muha lawan telapak tangan di luar sembahyang itu hukumnya tetap ada boleh kitanya. Itu. Itu tuh. Kenapa? Karena mencangangi muha lawan telapak tangan itu termasuk madin tempat
tempat udzon bagi mendatangkan fitnah, karena itu adalah tempat mendatangkan fitnah jua. Demikianlah disebutkan oleh Syekh Ibnu Hajar di dalam syarah Mukhtasar Bab Fadl. Namun ya, jadi kayak itulah. Jadi aurat bebinian itu seikungan awak kecuali muha lawan telapak tangan, yalah. Tetapi bagi orang haram, bagi orang melihat muha lawan telapak tangannya itu tetap haram. Nah, ini pendapat yang kuatnya kayak itu tuh. Pendapat yang kuatnya kayak itu. Namun ujar Syekh kaul doib lah, kaul doib lawanan mutamad doib lah. Ujar Syekh siapa tuh pengarang kitab Syarah Fathul Qorib Pak, Syekh Ibrahim Al-Bajuri ya kan. Ujar Syekh Ibrahim Al-Bajuri, nah bagus ya sidin dan boleh mengumpati pendapat nang doib itu, boleh, bagus ya kan, bagus. Apalagi di zaman sekarang, apalagi di zaman wayah ini, karena di zaman wayah ini bebinian banyak nang kada nang bercadar-cadar, kada apa ya tecangan muhanya kada apa. Jadi kali kita lah susunannya bro. Jadi susunannya itu aurat bebinian itu sebenarnya adalah seikungan awak kecuali muha lawan telapak tangan. Ya, itu di luar sembahyang atau di dalam sembahyang sama. Tetapi kalau mencangangi muha lawan telapak tangannya, ya kan, tetapi juga ada boleh. Itu tuh. Makanya bebinian itu disuruh baca supaya kita jangan tercangangi. Itu tuh. Kalau yang mau tamatnya kayak itu. Karena mencanganginya hukumnya haram. Tapi ujar Syekh Ibnu Hajar, ujar Syekh Ibrahim Al-Bajuri, ya kan, ada pendapat yang lemah dan di sini sidin bagus untuk bertaklid lawan ini, ya kan, nang memadahkan apa aurat bebinian itu yaitu seikungan awak kecuali muha lawan telapak tangan. Jadi muha lawan telapak tangan itu kada dianggap aurat, ya kan. Dan bila tercangang itu ya kada apa-apa, Bapak. Bagus bompat pendapat taklid lawan ini nih. Ya kan, lo jangan ada sidin taklid berat ya kan, berat. Nyaurat bebinian pulanglah. Aurat bebinian itu macam-macam juga aurat bebinian tuh. Aurat bebinian itu satu itulah aurat inya lawan lakinya tuh kada ada aurat. Ya kan? Bebinian itu di hadapan lakinya kada ada aurat. Ada apa-apa? Ngitung bulu katiaknya ada baru beli aja ya. Bila pun kadang-kadang termasuk aurat dah. Yang kedua pulang aurat bebinian itu di hadapan mahramnya, dan sanaknya kah, abahnya kah, itu auratnya itu mulai pusat sampai lintut. Sampai itu. Nah ini terkadang ya kan, terkadang kita di rumah itu nang salahnya itu kayak ini babaju tapi basalawar handap, ya kan? Baju basalawar handap, sedangkan paha ini tetap kada bu, biar abah tetap kada boleh mencangangi, biar kuitan tetap kada boleh mencangangi tanpa anak itu tetap kada boleh. Nya auratnya itu apabila tidak lawan mahramnya pusat sampai lintut. Nah, itu tuh auratnya bila di hadapan mahramnya itu. Atau bebinian itu di hadapan bebinian dua, ya kan, itu pusat tahun lintut ya. Jadi kata bapak bertanding bapak nolang, ada bapak nih kata bapak aja, ada bapak lah kata buka atau buka lihat gitu ada bapaknya dan bebinian. Nah tapi bila inya sembahyang yaitu seikungan awak kecuali muha lawan telapak tangan. Apabila inya di hadapan lelakian yang ajnabiyat lelakian yang ajnabiyat itu seikungan awak juga ya, ada boleh kelihatan ya kan. Nah tapi ada pendapat yang lemah kecuali muha lawan telapak tangan. Ada juga pendapat tangan ini ingat mana nyaman begawi. Ilama dhahara minha itu adalah anggota yang nyaman. Ini mana biasanya begawian yang nyaman. Nah, hingga sini masih ada nih.
masih ada dalam kan bina tak ada nang baju dasar aja mengapa aja seperempat ke tangannya boleh dan apabila nang sampai gansi-gansi ada kata ya ada boleh. Nah, makanya tanggung jawabnya kita selaku lelakian ya kan, kita selaku lelaki makanya perlu lawan bini itu ya kan, padahi dulu masalah ma'asi dan kada nomor 100. Yang penting padahi dulu supaya ini tuh adam dengar bahwa kita tuh menangati karena di negeri akhirat karena bila ini bermasalah di hadapan Tuhan karena kita legowo aja kada pernah ada menegur bermasalah juga karena kita barang tagur bini dulu ya kan. Masalahnya masih dan kada kan kada boleh juga kita menjatuh malam kada boleh kita memukulnya kada boleh tapi wajib dulu kita nalah kepada hilawan ikam aku tuh kada ketuju ya kan bila ikam tuh keluar pada rumah terbuka aurat aku tuh kada ketuju karena hukumnya haram. Bila sudah kepada inilah nah hati-hatilah bila di akhirat kan apa masalah jangan salahkan aku itu itu aurat berbinian ya kan, aurat berbinian. Jadi aurat berbinian tadilah aurat berbinian itu seikungan awak kecuali muhalawan telapak tangan. Adapun haram mencanganginya ya kan itu muhanya kan hukumnya haram juga pendapat yang muktamadnya mencanganginya haram juga. Tapi dulu waktu belajar lawan guru Wildan ujar guru bahari ujar guru si Jersidin dulu kayak gini waktu belajar kita kenalan pada guru jadi Jersidin nih aurat bebinian itu kan seikungan awak ya kah di luar sembahyang seikungan awak tapi ada jadi pendapat yang lama memadahkan boleh muha lawan telapak tangan kelihatan boleh ya kamu lawan telapak tangan kelihatan jadi jar guru jadi nah bapak nang kita pakai apa jadi kayak ini ya kah bini guru kita kada ada juga sih nang baca dadar jadi kadusnya di sini baca dan ada apa bini pemburuan kita ya kamu mulai bini guru sekumpul kan kadang baca dan ya tapi bila baca dari bagus saja kada pun salah kurang baca dan ada dua atau bila supan baca dan memakai apa masker kah bagus saja juga tapi bila ada baca dan ada apa nang kita pakai apa ya kan ujar sini bini guru kita nya kada baca dari juga sih itu jar guru gitu sih dan bini guru kita kada baca dari dua lawan bini kita ini pementol bener ya mas baca dari ngali pementol orangnya pementol baca dari lalu ngali itu pentol tapi kayak gitu bagusnya kata-kata guru tuh kayak sini bini guru kita kada nang baca dari dua aja sih ada baca dari bini guru kita kada baca dari dua tapi bila sanggup kapian bini-bini bercadar bagus benar ya kan. Maka diketahui daripada yang demikian itu bahwasanya wajib menutup keduanya di luar sembahyang di hadapan laki-laki yang bukan mahramnya. Jadi wajib menutup tapi lain batasan aurat lain. Kalau batasan auratnya seikungan awak kecuali muha lawan telapak tangan di dalam sembahyang. Di luar sembahyang itu tetap lain aurat, tetapi tetap wajib ditutup. Tetap wajib ditutup ya kan. Kenapa? Karena memeliharakan daripada fitnah juga, bukan karena keadaannya aurat, tapi lain dianggap aurat. Jadi kayak itu kita bilang muha bebinian di dalam sembahyang kah, di luar sembahyang kah, tetap lain aurat. Tapi kalau masalah ditutup di luar sembahyang wajib ditutup. Kenapa? Karena sini tempat fitnah, tempat fitnah. Apalagi bilang nang bini seorang nang biasa-biasa aja juga kan nang bina bungas-bungas benar itu kada jauh lebih fitnahnya. Jauh lebih fitnahnya. Adapun aurat khunsa muskil, maka khunsa muskil ini kan kelaminnya dua nih lah, tapi masih belum ada kepastian lagi nih. Maka yaitu seperti aurat perempuan pada sekalian tersebut itu yang merdeka seperti perempuan yang merdeka dan yang sahaya seperti perempuan yang sahaya. Maka jikalau menutup khunsa akan auratnya seperti laki-laki, dia adalah sah sembahyangnya. Jadi kalau khunsa nang masih muskil lah, kada ada lagi arahnya kemana nih lelaki kah bebinian kah, maka bila sembahyang bamu anak
Tapi kalau nang budak kada apa-apa, ya kan? Auratnya enggan setahun itu saja. Ya. Adapun perempuan yang merdeka, nah ini pulang bebinian yang merdeka, yang wajib menutupi dia di hadapan laki-laki mahramnya, yang wajib menutupi lawan inya di hadapan mahramnya, di hadapan mahram lah, di hadapan mahramnya, dan di hadapan sama perempuan, dan bebinian yang merdeka, anggotanya yang wajib ditutupinya di hadapan sesama bebinian dua, dan di hadapan hambanya yang laki-laki yang kepercayaan, dan di hadapan hambanya budaknya, tapi padahal budaknya lelakian, tapi yang kepercayaan sudah amanah aja, sudah ada betahahnya sudah, dan di hadapan laki-laki yang mamsuh, di hadapan lelakian yang mamsuh itu yang apa betatak dakarnya apa betatak dakar yang tiada tinggal padanya suatu daripada syahwat, kada mau bangkit lagi syahwatnya. Jadi aurat bebinian di hadapan mahramnya, keluarganya adalah abah mama, abahnya, ya kan? Dang sanaknya, itu dang sanaknya masuk. Habis itu pulang di hadapan anaknya, ya kan? Mahramnya namanya. Dan di hadapan sesama bebinian juga, dan di hadapan budaknya yang kepercayaan sudah, atau di hadapan lelakian nang mamsuh, nang kada mau kadeda lagi paget intinya kadeda, yang kededa daripadanya suatu daripada syahwat, maka yaitu barang yang antara pusat dan lutut, maka harus antara mereka itu berlihat-lihatan daripada kedua pihak bagi barang yang lain daripada antara pusat dan lutut. Nah boleh bebinian sama bebinian terbuka susu sedikit kada apa-apa gitu ya, dengan syarat jika tiada takut akan fitnah dan tiada dengan syahwat. Catatannya bila kada mengandung fitnah dan kada ada syahwat. Dan memadai menutup setengah daripada auratnya dengan tangannya dengan tiada tersentuh yang bagi yang membatalkan wudhu, karena hasil maksud dengan dia. Nah, menutup aurat itu sah lawan tangan aja sah. Misalkan waktu hendak sembahyang Allahu Akbar ya kan, sekalinya melihat selawar kita ini tapi tutup ya, langsung ditutup ini. Boleh, asal jangan berjauhan aja gini, lawan tangan ini boleh nutupinya sampai sana, jangan bergerak-gerakan ini. Ada apa itu, ada apa sah dan apa aja. Dan memadai menutupi dia dengan tangan orang lain, nah atau lawan tangan orang ya kan, suruh nutupi ya kan, dan jikalau ada ia haram sekalipun meskipun haram, dan jikalau tiada dapat oleh seorang penutup aurat melainkan barang yang menutup akan setengah auratnya juga, bila inya nih hendak sembahyang kadada nang kawa menutup auratnya kecuali sebagiannya aja, wajiblah atas yang menutupi dia dengan dia, wajib sebagian itu yang ditutupi ya. Maka jika didapatnya akan barang yang mencukupi akan penutup kubul dan dubur juga, tiada lainnya tertentulah ia bagi menutupi keduanya. Bila nang penutupnya tuh halus, benar ada nang halus saja ada, kada ada lagi nang lain, bisa nutupin nang kemaluan tuh tuain nang cukupnya itu nang ditutupi. Atau didapatnya akan yang mencukupi akan penutup salah suatu daripada keduanya, wajiblah atasnya menutup kubul juga. Nah apabila nang kada ada lagi, biasanya pilihannya antara di hadapan kah di belakang kah? Di hadapan ya kan? Karena menghadap ia dengan kubul kepada kiblat, karena lawan itu menghadap kiblat ya. Ada bagus juga itu becongkongan gitu ya kan, maka menutupi dia terlebih dicita itu lebih dikehendaki karena memuliakan bagi kiblat, dan lagi pula karena dubur pada golek tertutup ia dengan dua apa tuh, dengan dua al-yihi lah, al-yaihi kalau dengan dua pipi buritnya ya kan, dengan dua al-yaihi dengan dua pipi buritnya kan. Kubul dubur itulah bilanya berdiri kan tetap aja juga ya, tetap aja jiwanya lah.
syahdan wajib atas seseorang menghasilkan kain dari situ wallahu alam bisawab. Jadi tadi adalah wajib menutup aurat sekali lagi adalah aurat lelakian mulai pusat sampai tuhut, hukumnya wajib ditutup di hadapan anak. Nak ada boleh juga pusat tahun tuhut kelihatan di rumah kan biasanya santai tuh di rumah santai. Nah di rumah santai selalu handap nih di rumah. Nah akad boleh juga itu akad boleh haram juga hukumnya. Haram juga hukumnya ya, haram hukumnya. Nah, Allah alam bisawab. Kita bisa kada sadar nih tuh dikira saya biasa aja tahun anak pang di rumah saya biasa aja padahal hukumnya haram hukumnya haram. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Dan doakan doa aja sini banyak doa sini ketentuan kita doanya. Dan doa Nabi Adam alaihi salam ya kan, dan doa Nabi Adam alaihi salam kanat Aisyah radhiyallahu anha adalah Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha tatkala dikehendaki Allah bahwa kata Aisyah radhiyallahu anha, kata itu kata di pun kita tuh kanat tulisannya kata Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha, ujar Sayyidah Aisyah tatkala dikehendaki Allah bahwa menaubatkan atas Adam, ketika Allah subhanahu wa ta'ala menaubatkan Nabi Adam itu tawaf ia pada Baitullah 7 keliling. Nabi Adam itu tawaf di Baitullah 7 keliling. Pada hari itu belum lagi dibinakan dia, namun hari itu kada datang lagi Ka'bahnya, ya kah? Kada datang lagi, dan ia pusuk yang merah. Pusuk itu apa bahasa kita tuh? Timbunan mungguk bahasa kita ya kah? Dedugulan ya kah? Nah waktu itu belum lagi ada Ka'bahnya, tapi ada bedugulan ya kah? Kemudian ia sembahyang 2 rakaat. Habis itu Nabi Adam sembahyang 2 rakaat, tuntung tawaf 7 kali. Kemudian membaca ia akan doa ini. Habis itu Nabi Adam membaca Allahumma innaka ta'lamu sirri wa alaniyati faqbal ma'dirati wa ta'lamu hajati fa'tini su'ali wa ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik faghfir li dhunubi innaka anta 'allamul ghuyubi ghaffaruz dzunubi sattarul uyubi. Allahumma inni as'aluka imanan yubashiru qalbi wa yaqinan shadiqan hatta a'lama annahu la yusibani illa ma katabtahu alayya faraddini bima qasamtahu li. Faraddini dotnya batasdid ya kah? Faraddini bima qasamtahu li ya dzal jalali wal ikram. Maka telah memuji Allah Ta'ala kepadanya Nabi Adam ketika membaca doa ini. Allah puji bahwasanya ujar Tuhan, telah aku ampuni bagimu dan tiada seorang daripada zuriatmu meminta akan daku dengan seumpama yang engkau minta akan daku, melainkan aku ampuni akan dia. Nah ini bagus ya kah? Karena janji Tuhan, ujar Tuhan, bila zuriatika membaca istighfar ini juga aku ampuni. Dan aku bukakan duka citanya, dan aku hilangkan kepapaannya daripada antara dua matanya, dan kesusahan hidupnya aku bukakan jatuhan di hadapannya, dan diperniagakan baginya daripada belakang tiap-tiap perniagaan. Dan bahasa kitanya apa, ditulungi lah, diusahakan ya baginya di belakang tiap-tiap usaha yang digawinya, dan mendatang akan dia dunia dengan tergegah
dan mendatangi akan dia dunia dengan terga, dan dunia baparak lawan inya, dan jika tiada berkehendak akan dia sekalipun meskipun inya kada hendak. Pokoknya bila membaca mengamalkan istighfar tadi, istighfar Nabi Adam nih, maka dosanya diampuni Tuhan, usahanya maju, habis itu pulang ke papan kesusahan yang ada di hadapannya dihilangkan Tuhan, dan dunia ditundukkan Tuhan lawaninya meskipun inya kada kepingin. Tinggal membacanya aja lagi kita nih. Dan apabila takut akan jin, nah ini pulang ada bacaan, bila takutan lawan jin atau syaitan atau naik hantu air. Hantu air itu biasa itu hantu air itu hantu banyu masih kita lah, itu hantu ya kan, apa tambun lah, hantu air ya kan. Ini ada bacaan, barang siapa takutan lawan jin atau takutan lawan syaitan atau takutan naik hantu banyu, atau takutannya ini banyu berdalamnya lah. Nah takutan kalau pernah dia hantu banyu umpamanya ya kan, diserukan dengan bang ya kan, ajan. Kalau takutan apa kah, Gunung Bakau situ kah takutan, atau di mana kah takutan, pokoknya bila takutan lawan jin, takutan lawan syaitan, takutan lawan hantu banyu lah. Nah bawa ajan tuntung bawa ajan dan dibaca akan ayat kursi, baca ayat kursi lah ya kan? Tuntung membaca ayat kursi atau dibaca atau bacakan ini, nak wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib wa may yatawakkal 'alallahi fa huwa hasbuh innallaha balighu amri qad ja'alallahu likulli syai'in qadara. Nah itu bacanya takutan. Atau bagus juga gurai anu dulu dibagi arwah bila apa namanya, supaya terhindar daripada gangguan bubuhan jin kah apakah, baca lele ayat kursi, tapi sebelum membaca ayat kursi itu baca Fatihah sekali, hadiahkan lawan Rasulullah. Habis itu baca pulang Fatihah sekali, hadiahkan lawan Kiai Khalil Bangkalan. Musyahadakan muhazidin, musyahadakan Kiai Khalil Bangkalan. Nah bila tuntung membaca Fatihah lawan Kiai Khalil Bangkalan adalah nah hanya baca ayat kursi 3 kali, ayat kursi 3 kali. Nak bianti pakan ke banyu kah, insyaallah tuh mau ja ampih nang kerasukan apa-apa, insyaallah mau ja. Bila kadang mau jua cangkirnya tadi jatuh akan kabelannya. Bila takutan apa tadi jadi ayat kursi atau ajan bisa baca ajan. Umayyatakillah ya, baca umayyatakillah ya Allah makhluq yarzuqu min haitsu la yahtasib may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh innallaha balighu amri qad ja'ala likulli syai'in qadara. malam tadi itu kan nah masuk Islam tuh orang agamanya Hindu. Jadi batakun kayaknya. Nah tadi gue ada orang masuk Kristen, orang Hindu masuk Islam. Jadi batakun guru ya, ulun ini guru cucu pertama dari generasi ke-7, cucu laki-laki pertama generasi ke-7 dari datu ulun. Nah dan yang biasanya kami gawi itu guru kami mulai sesajen gesan buburnya orang pun Barabai, orang Barabai gurai agamanya Hindu masuk Islam. Di situ ulun guru jar generasi ke-7, cucu pertama dari generasi ke-7 itu pas ulun latihan. Jadi ulun gurai nang mewaris mau ulahkan kesan sesajen kisah itu tadi lah, ingin kisah itu sesajen kayak foto guru jarumnya. Jadi jurun inggi jurun Hindu ini biasanya kental Hindu ini kan biasanya kental, masalah sesajen itu kan buahnya itu kental masalah itu. Jadi sudah pada lah kayak ini jurun guru. Jadi jurun bilang nani jurun kayak apa perasakan ada di sini, ada orang, adalah orang tuh di sini. Jadi jadinya inggi guru aja ada
ada orangnya ada sakalinya nang umpat hadir majelis malam tadi harus ada nang kerasukan berbulik ke rumah diiringi aja mulai bulik di majelis artinya diiringi sampai ke rumah pas kerasukan. Nah, itu bagus bacakan ayat kursi ajan adalah ajan bacakan sebelum baca ayat kursi itu dari Fatihah hadiahkan lawan Rasulullah habis itu hadiahkan Ki Khalil Bangkalan musyahadahkan rupaan sidin ya kan hanya baca ayat kursi 3 kali. Nah ini tambahannya pulang hendak umayyatakillah dari baca umayyatakillah yang tipakan ke banyak insyaallah tuh mau aja insyaallah. Riwayat Abu Dawud dan Nasai dan Hakim. Dan barang siapa berhajat kepada sesuatu, barang siapa ada bisi hajat hendak napa kalau kau dinai ada bisi hajat ya kah ada bisi hajat inyalah usaha itu terbagi dua ya lah bisa jalur apa namanya apa jalur mana apa namanya nih jalur biasa ya kan bisa juga jalur langit itu usaha juga namanya berdoa tuh usaha ya kan jangan kalian anggap kurang berdoa atau kada berusaha kada berdoa tuh berusaha beramalan tuh berusaha tapi usahanya jalurnya jalur langit itu berusaha nang kada boleh itu kada apa-apa duduk warna itu nah kada boleh itu nah ini barang siapa ada bisi hajat maka hendaklah membaikkan air sembahyangnya bawa wudu bujur wudunya kemudian sembahyang sunat hajat 2 rakaat itu sembahyang sunat hajat 2 rakaat kemudian meminta doa dengan doa di situ berdoa. Nah doanya bagus ini na tambahi Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilaika binabiyyika sayyidina Muhammad nabiyyir rahmah ya sayyidana Muhammad inni atawajjahu bika ila rabbika ila di sinilah inni atawajjahu bika ila rabbi fi hajati hadza maka sebutkan hajatnya ini litaqdiyali Allahumma fasyaffi'hu biyya itu bacaannya ya kan riwayat Abi Daud dan Nasai itu bacaannya bagus doanya ini ya kan insyaallah kabul insyaallah kabul apalagi nang terbukti atau gurulah nang terbukti menggawinya belum subuh. Nah, tuntung itu pulang buka gurai lawang-lawangnya gitu. Duduk di kayaknya di hadapannya gurai. Hadapan lawang tuh belum subuh gurai. Nah, bacakan Fatihah 4, hadiahkan lawan malaikat pembagi rezeki. Malaikat Mikael ya. Jalan lain datang kan apa? Banyak hafal tugas malaikat ya. Malaikat apa tadi kau dia? Malaikat apa tadi? Ini salah hadiah kah salah nang datang? Malaikat hadiah kan dia malaikat Mikael gurai. Insyaallah kada lawas. Karena nang tukang bagi itu kan malaikat nih. Nah, baluman subuh pang duduk di muka rawang ini gue hadiah kan Fatihah 4 biasanya malaikat apa tadi Mikael insyaallah lakas cepat kabul ini kalau misalkan kurang lagi dikit jujurannya ya kan amalkan jalannya insyaallah berarti abah dengar aja ya insyaallah ada tujuan kebujuran ya kan ini mujar kan ya lagi guru mujarrabun apa tuh mujarrabun tuh mujarrab tergantung hati kita aja lagi ya percaya kan enggak nah tapi bila nang bujur mantap bahda inya kalau ini gurai Tuhan tuh bijaksana Tuhan tuh paham gurai lawan kita gurai jadi Tuhan nyawa nih kalau unda tuh hendak betampai benar dengan kekuasaan unda lawan nyawanya kada sanggup kada tahan
Tapi bila hati kita nang dasa bujur-bujur bulat lawan Tuhan, Tuhan tuh betampai guru nang min haitsu la yahtasib itu Tuhan tuh betampai. Asal kita bisa siap juga. Apabila nang kita kada siap, Tuhan tuh kada mau. Ada mau kita nih datang duduk ya kan sakanya datang di duit datang timbul di bawah pesapan nanggu nasi yuk karena kita bingung datang di mana aja nah gitu sudah tahu juga undang tukang jolongi itu makanya Tuhan juga ada mau bertampai adapun bubuhan wali-wali itu Tuhan tuh bertampai kenapa bertampai ketika Tuhan bertampainya kan tahajud lagi tahu sudah ini pinandu ya kan Syabdullah lah gitu jadi guru bila tuntung berjumatnya kan tuntung berjumatnya sana kan bersalaman berduit ada beempian nih Abdullah Haji kenapa karena orang dasar yakin bener lawan Tuhan tahu orang kada takajud ada kita yang kan datang kada duit bacaan tuh lu cak payu dia pernah nyawa dikejar takajud kita ya kan jadi makanya minta koler gitu kan ya kan minta koler tanpa itu minta koler apa nyawa takajud Tuhan itu bijaksana ya kan Tuhan itu bijak dan apabila berdesing telinga kalau berdesing berdenging telinga bisa berdenging bila telinga nih berdenging ya kan hendaklah menyebutkan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dan sholawat atasnya ya kan hendaklah anu bagiau lawan Rasulullah habis itu baca salawat seperti dikatanya Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan katanya zakarallahu bi khairin man zakarani itu tuh bacaannya zakarallahu bi khairin man zakarani baca salawat atau kayak ini biasanya orang-orang tua balik pemesanan bila kita dengar nging talinya ya anda baca surat pemesanan nah itu tuh bacaan talinga mengengeng ya kan karena jar lah bila talinga kita tuh mengengeng karena daun sajaratul hayat ya lah yang kan daun sajaratul hayat itu bila gugur daun kan anu ada pohon namanya sajaratul hayat ya lah di pohon itu setiap daunnya itu bertuliskan nama seluruh manusia yang ada nih apabila daun itu gugur maka 40 hari lagi orang namanya sama lawan di daun itu meninggal juga. Nah apabila daun itu gugur tekanlah daun kita tekena daun nang nama kita nih iya nang mengenging kalinya tuh Muhammad apabila rancak benar mengenging nah hati-hati ya hati-hati ya umpat dia daun seorang gugur ya iya umpat gua raga padahal ada kurang amalan kada ngali pada yang kada kurang tapi ada cara membacanya ulunnya kada bisa Jepang lagi membuktikan ya kan amalannya kalau dulu mengambil guru tuh memadahkan namanya lonceng maut ya. Itu nang mulai 2 tahun dihabarinya sudah ya, mulai 2 tahun tuh dihabarinya sudah ya apa alarm ya 2 tahun tuh dihabarinya sudah mulainya pada yang badan tapi ada caranya ada caranya ulunnya kita tercoba lagi ya bila tercoba kena ya meninggal tuh berarti sudah ulunnya kan ada tahan lagi mulai 2 tahun 1 tahun 40 hari seminggu 3 hari sehari ciri beratan ciri tergantung kita nama amalakannya jadi sadar ada kalau ciri itu makanya terkadang orang-orang itu yang kadang anu sudah tahu berdahulu ada yang bersiap berdahulu ya bisa berdahulu bau bulik jadi nabi parak sudah ada yang kayak dia ada juga yang bisa guru-gurunya menulis minta bilakan pulpen guru ya sidin satro minta bilakan pulpen lawan anak lawan nama sidin arwah guru Amri Yasir orang Lok Buntar sidin bisa anak guru Mustafa sidin satro guru
Soalnya sebelum belum meninggal hari itu meninggal nih. Hari itu nih ya kan. Nah, mencanggung guru Mustafa tuh kayaknya sih tangan. Kenapa bang namanya? Ya karena diambilkan oleh guru Mustafa pulpen ya. Sekali menulis guru tulisannya Pak, aku Rami sudah ya. Tulisannya aku Rami sudah. Aku Rami sudah. Mengajikan untuk mah itu ya kan nang berarti dasar sebut juga hadis Nabi itu ya dasar ditampaikan sebelum meninggal itu dan karena sampai tahun meninggal gue jadi hari itu juga ya kan. Mudah-mudahan kita mati husnul khotimah, mudah-mudahan. Dan apabila serban kaki maka hendaklah menjadikan kejadian Allah a'lam bisawab. Mudah-mudahan berkat Rasulullah, berkat ahli baitnya Rasulullah dan berkat guru-guru kita berada dan Allah Subhanahu wa taala mengampuni seluruh dosa dan kesalahan kita dan mudah-mudahan berkat kita berkumpul di majelis ilmunya Rasulullah, Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan kita bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama guru-guru kita berada. Amin amin ya rabbal alamin. Ala man wa bihi syaikhul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah.